adnod dwi wedi dewis ydy Seffaneia 3, adnod 17. Mae'r arglwydd dy Dduw gyda ti fel arwr I achub di. Bydd wrth ei fodd gyda ti. Bydd yn dy fwytho gyda'i gariad ac yn dathlu a chanu'n llawen am dy fod yn ôl. Mae'r adnod yma jyst yn llorio fi yn llwyr. Da ni gyd yn cael yn dysgu bod Duw yn caru ni, a mae'n hawdd cymryd hynna'n ganiataol. Da ni'n gwybod bod Duw wedi rhoi'r arglwydd Iesu Grist I farw trosto ni, a bod ni yn cael maddeuant llwyr sydd yn ffantastig, a bod yn nefoedd I ddod. Ond weithiau mae'r peth yn medru mynd efallai'n arferol ac yn amherthnasol I ni. A mae'r diafol yn medru pigo ar hynny. Dwi'n meddwl, pan da ni'n dod yn Gristnogion tro cyntaf, da ni'n meddwl, waw, da ni'n gweld cariad Duw. O wedyn wrth I ni fyw, da ni'n pechu, a mae'r diafol yn neud I ni feddwl rhywsut, allith Duw ddim bod yn bles iawn efo ti rwan. Ti ddim wedi darllen dy Feibl heddiw, ti wedi bod yn hunanol, a mae'n troi Duw mewn I rhywbeth cryn-tachlyd, ond nid fel am y Duw o gwbl. A mae'r adnod yna just yn ffantastig. Da ni bron weithiau medru meddwl bod Duw yn goddef ni, ond mae Duw yn caru ni gymaint. Dydy cariad Duw ddim yn bell I ffwrdd ac yn amherthnasol, mae'n gariad personol. Nath Hans Christian Andersen ddeud, when words fail, music speaks. A mae'n meddwl fod geiriau ddim yn ddigon I Dduw I gyfleu gariad personol o drosto ni, bod rhaid iddo fo dorri allan mewn can, just yn anhygol. Da ni medru deall fod Duw efallai'n canu dros I greadigaeth, ond dros ni, pechaduried, ond mae'n wir, a mae just yn wych meddwl fod Duw yn canu rwan oherwydd I gariad o drosto fi. So dyna'n hoff adnod I, mae'n atgoffa fi fod Duw yn agos I fi, bod Duw yn ngharu fi gymaint, a pa mor amazing ydy hynna.